ʻAho 29 ʻo Sune. ʻAho fakaʻosi ʻapongipongi. ʻInafi ʻEua. Fai mo Faikava. Mo e tama ko eni ko Polo, ē. Naʻe kē mo e finemotuʻa ʻi uafu. ʻE ka pumusiʻi. Mo e ʻōfisa ko ē. ʻŌfisa. Nofo holo ko ē, nofo holo ko ē, ʻikai ke totongi e vaka. Totongi e. ʻE, ʻa e kiʻi finemotuʻa ma kē ʻi uafu. ʻI finemotuʻa ko Tuna. Pea, naʻe tā kapekapeʻi ia au. Pau ongoʻi ko langilangi ia, ne kapekapeʻi. ʻE, kapekapeʻi ia tokolahi. Pea haʻu e kiʻi polisi. Ne taki e kiʻi polisi, haʻu e kiʻi polisi. ʻO, ʻai ke fakahū au. Pea, ko eni ko ʻai ke fakahū au. ʻO ʻilo mai e taimi sio mai polisi. Ke foʻi laivi ko eni. Ke ne hingoa ko Fai Tuʻivai. ʻAmi ai ʻo honua. Pea, ʻai ke mau ʻalu ʻapongipongi. ʻI he ʻOnemato, ʻi he Maui. ʻOsi totongi mai tikite mo Paulo. ʻE, polisi eni, ʻalu teunga polisi. ʻŌfisa eni, ʻōfisa. Ko ʻenau potungāue. ʻE, ko ʻenau potungāue, ʻosi e vouti. Tali pē ke tau fakapaʻanga foʻou. ʻIa ko ʻene teunga polisi eni, kau vaka ʻaki he MV Maui au. Tali pē te u nofo au. Mo Faikava fakaʻosi eni ko ē. ʻOsi eni uike taha mo konga. Mau nofo heni. Mau ō mai pē ʻo Faikava noaʻia holo ko e toki pongipongi mau Faikava fakataha ai. ʻI heni kau ʻalu ʻa Moti. ʻAlu ʻa Moti ia ʻo ʻai touʻa. Pea ko Kaulekau ko ē ke nau ʻi heni. Mahalo ka pongipongi mahalo te u laivi atu mei he feituʻu kehe. Okay.